Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад у нӕ царды иууыл арфиагдӕр професситӕй сӕ иу. Ахуыргӕнӕг алы хатт дӕр хъуамӕ цӕуа фыццаг рӕнхъыты, хорз зона йӕ предмет, уа йӕ хъуыддаджы дӕсны, уарза ӕмӕ ӕмбара сывӕллӕтты. Ахуыргӕнӕджы зын, фӕлӕ кадджын професси равзӕрста Челехсаты Заирӕ дӕр ӕмӕ йыл ӕнувыд уыд йе взонджы бонтӕй суанг пенси ацӕуыны онг. Заирӕ райгуырди Сталиниры, йӕ мад уыд медицинон кусӕг, йӕ фыд куыста милицийы. Иу рӕстӕджы йӕ куыст адарддӕр кодта Знауыры районы ӕмӕ йӕ бинонты дӕр цӕрынмӕ кодта уырдӕм. Ныййарджытӕ хъомыл кодтой сӕ кӕстӕрты ӕгъдауыл, уыдон дӕр ӕмбӕрстой сӕ ныййарджыты фыдӕбон ӕмӕ куыд сӕ бон уыд, афтӕ сын ӕххуыс кодтой. Мӕ сабибоны рӕстӕджы горӕты уыдис ӕрмӕстдӕр иу рӕвдауӕндон. Ссыдтӕн уырдӕм. Мӕ мад уыд медицинон кусӕг. Мӕ фыд куыста милицийы. Ахуыр лӕг нӕ уыдис. Фӕлӕ уыдис ӕрдзӕй зӕнджын. Уыдис кадджын лӕгмӕ зырджаугӕ кӕй фӕхонынц, уый. Милицимӕ уӕды рӕстӕджы алкӕй нӕ истой. Сӕмӕ милицимӕ бахаудтай свиты хайд, хъуамӕ дӕ хӕстӕгдӕр ахӕстоны ма куы уыдаид, алырдӕм дӕр хъуамӕ сыгъдӕг адӕймаг уыдаис, ахӕмты истой ӕрмӕстдӕр. Мӕ уый йе взонгы бонтӕй суанг цалынмӕ пенси рацыди, уӕдмӕ фӕкуыста милицийы. Йӕ уӕлдай ном мӕнӕ Кличка кӕй хонын, чи уыди прокурор. Ӕз скъоламӕ бацӕуынхъом куыстӕн уӕлдӕр группӕйы куыдтӕн рӕвдауӕндонӕй, уӕд мӕ фыды арвыстой Знауырмӕ кусынмӕ. Мӕ мох дӕр, уый дӕр йӕ бинонтӕ акодта, ӕфсымӕр дӕр ма мын уыдис. Ӕфсымӕр мӕнӕй дыууӕ аз кӕстӕр у. Мӕ мад мӕ мӕ фыд нӕ хъомыл кодтой тынг карзӕй. Нӕмгӕ дӕр-иу нӕ фӕкодтой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн йын коммӕгӕс дӕр уый тыххӕй уыдыстӕм. Алцы дӕр, чысылӕй фӕстӕмӕ алцы хъуыддаг дӕр, ӕз дӕр мӕ ме фсымӕр дӕр лӕууыдыстӕм сӕ фарсмӕ. Исты-иу нын куы загътой, иу къӕрдӕм дӕм куы фӕкӕнон, мӕ мад-иу афтӕ дзырдта, мӕ фарсмӕ куыд дыккаг къӕрдӕм дӕ куы нал бахъӕуа, куыд ам дӕм журӕн уӕд. Иу фӕзырдӕй дам мӕ фарсмӕ куыд февзӕрай. Мӕ тарстыстӕм. Йӕхи нӕм тынг строг дардта, мӕ тарстыстӕм, мӕ алхатт дӕр йӕ коммӕ кастӕн ӕз дӕр, мӕ ме фсымӕр дӕр. Заирӕ бацыд Знауыры скъоламӕ, уый фӕстӕ ахуыр кодта Сталиниры. Кӕд ӕй тынг фӕндыд уырыссаг скъоламӕ, уӕддӕр афтӕ рауад ӕмӕ ахуыр кодта гуырдзиаг скъолаты. Фӕлӕ йын уӕддӕр хистӕр кълӕсты фадат фӕцис уырыссаг скъола каст фӕуынӕн. Сӕ ахуыргӕнджытӕ скъоладзаутӕн дӕттой бындурон зонындзинӕдтӕ, уыдон архайдмӕ гӕсгӕ Заирӕ ахуыргӕнӕджы професси тынг бауарзта ӕмӕ йыл ацыд кӕронмӕ. Уыцы рӕстӕджы чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ахуыр кодтой хицӕн скъолаты. Ӕмӕ уым уырыссаг скъола нӕ уыдис, фӕлӕ сабисад сын кодтой фидӕнмӕ, дам, иу кълас бакӕндзыстӕм уырыссаг. Мӕ мӕн дӕр уый тыххӕй мӕ, мӕ мадмӕ мӕ фыд скъоламӕ нал радтой, ӕнхъӕлмӕ кастӕн уырыссаг кълас бакӕнынмӕ. Мӕ бакодтой дыккаг аз. Ахуыргӕнӕг нын уыдис Шура Зассетӕй. Шура уыдис тынг хорз адӕймаг, тынг фӕлмӕн сылгоймаг уыдис, мӕ бирӕ уарзта. Фӕлӕ нын уӕдид не скъола сӕхгӕдтой. Мӕ, мӕ фыд ӕрцархайдта ӕмӕ фӕстӕмӕ ралыгъдыстӕм Сталинирмӕ, горӕтмӕ. Радтой нын, куы рыздӕхтыстӕм, уӕд Исаковы уынгыл аптекӕйы фӕстӕ ирын дӕр уыцы фондзуӕладзыгон бӕстыхай уым ис. Уирӕгты бӕстыхай уыди, Евкомбет ӕй хуыдтой. Мӕнӕ ном иу хатӕн радтой. Нӕ фарсмӕ уыдысты дыууӕ уырыссаг скъолайы, лӕппуты скъоламӕ, чызджыты скъола. Чызджыты скъолайы директор уыдис Остъаты Николай Шорич. Мӕ йӕ хозяйкамӕ мӕ мад уыдысты дыууӕ ӕфсымӕры зӕнӕг. Кӕрӕдзимӕ хӕдзӕрттӕм ссыдыстӕм, куыд хӕстӕджытӕ, афтӕ. Ӕмӕ нӕ ныфс уыдис, мӕ мад мӕ фыдысты, мӕн уже ӕртыккаг къласмӕ хызтӕн, мӕ мӕ уый дӕр ӕртыккаг къласы сбадын кӕнджын. Фӕлӕ ахӕм закъоныл хӕст лӕг уыдис, мӕ мӕ айста къласӕй къласмӕ уырыссаг скъоламӕ. Фыццаг къласы, дам, сбадӕд, нӕй, дам, мӕн бар. Мӕз скуыдтон афтӕ зӕгъӕн, нӕуи дӕр иу аз ныффӕстиат кодтон, мӕ зӕниры сывӕллӕттимӕ хъуамӕ бадон фыццаг къласы. Мӕ не сразы дӕн фӕстӕмӕ гуырдзиаг скъоламӕ бацыдтӕн третий къласмӕ. Гуырдзиаг скъола та уыди Ирын третий скъола кӕм и, хӕуым. Мӕ уыди сылгоймӕгты. Нӕлгоймӕгты скъола та Къасрадзейы скъола йӕ ныхмӕ кӕм уыди, уый та лӕппуты скъола. Мӕ ӕз дӕр мӕ ме фсымӕр дӕр Исакъы уынгӕй ссыдыстӕм ӕмӕ уырдӕм скъоламӕ, гуырдзиаг скъоламӕ кӕй нӕ айстой уырыссагмӕ, уый тыххӕй. Сывӕллон зӕрдӕ тынг нымайы, тынг ӕмбары зӕрдӕ, сыгъзӕн зӕрдӕ ӕмдарыс уый. Мӕнӕ ми ахуыргӕнӕг уыди, гуырдзиаг взӕгты ахуыргӕнӕг, мӕнӕй ныллӕгдӕр, Дарина хуынди. Ирын мӕнӕ райком кӕм уыди фӕстаг хатт, Винченцойы сур хӕум частный хӕдзӕрттӕ уыдис мӕ уым сарди. Ахӕм йӕ удхӕссӕг уыдысты ирӕттӕ, мӕ мын никуы нывӕрдта, сымӕ мын бӕлди ахӕм нысан. Тынг хорз ахуыр кодтон ӕз дӕр мӕ ме фсымӕр дӕр, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ хсайдта уырыссаг скъоламӕ. Тынг нӕ фӕндыдис уый дӕр мӕ мӕн дӕр уырыссаг скъоламӕ рахызтаиккам. Закъон аивтой, мӕ уже къласӕй къласмӕ хизыны бар ссыдис, мӕ ӕз стӕм къласмӕ ахызтӕн комкоммӕ шингӕнгӕ ӕртыккаг скъола, уӕд уже баиу сты лӕппутӕ мӕ чызджытӕ. Мӕ ӕртыккаг скъола уыдис, уым ирын ӕз гуырдзиаг кӕм ахуыр кодтон, уым ахуырсӕнтӕ кодтой мӕ, уырдӕм ацыдтӕн уырыссаг скъоламӕ. Ӕмӕ ахуыр кӕнын нӕ фӕрӕзтон. Гуырдзиаг здӕхт мӕ ныхӕстӕ терминология, математикӕйӕ вообще дӕр ницы зыдтон. Мӕнджы-иу уырыссаг ахуыргӕнӕг уыдис, математикӕ та лӕвӕрдта Лариса Григорьевна Бородина йӕ мыггаг. Ахӕм лӕгъз ныхасӕй дӕм дзырдтаид, ахӕм шинтӕ дыл кодтаид, у тебя математические глаза, ты такая хорошая, афтӕ тедтӕмӕ дын сте ӕвзӕр нысан нывӕрдта. Рӕсугъд ныхӕстимӕ дын нысан та ӕвзӕр нывӕрдта. Мӕджы тарстӕн тынг, зӕгъын, хай мын лӕгъзгӕ лӕгъз ныхӕстӕй мӕ бынат ныууадздженис мӕ ӕхсыдтӕн ӕндӕр скъоламӕ уырдыгӕй. Мӕ ус ӕндӕр скъола та уыди Богирийы. Пятый скъола уыди, афтӕ хуыдтой, уӕд пятый скъола дӕлийӕ нӕма уыдис. Иры мӕнӕ медтехникум кӕм ис, уым пятый скъола бакодтой мӕ хӕуырдӕм шингӕнгӕ ацыдтӕн. Мӕ хӕум ахуыр кодтон девятый мӕ десятый къласы. Хӕум фӕдӕн девятый десятый къласмӕ же иу уырыссаг ахуыргӕнӕг уыдис Случевская Нина Васильевна. Мӕрдты рухсаг уӕд, шы базыдтон, уый базыдтон уымӕй. Тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди. Фидистӕ дӕр-иу нын кодта, нӕ сӕртӕ дӕр-иу нын кӕрчытӕ кодта. Сынӕгъуызон подходтӕй нӕм ссыдис, фӕлӕ нын амонгӕ кодта тынг хорз. Мӕ нын хорз зонындзинӕдтӕ радта уырыссагӕй. Мӕ тыххӕй уарзтон ын йӕ предмет. Йӕхи дӕр хорз уыдис, тӕрсгӕ джы кодтон, уырзгӕ чи зоны, бӕрц нӕ кодтон, тӕрсгӕ джы кодтон. Фӕлӕ джабон дӕр бузныг дӕн, шы мын басамыдта, уый мын басамыдта иуылдӕр хӕусы Нина Васильевна. Зонындзинӕдтӕм тырнӕг ӕвзонг чызг бацыд Хуссар Ирыстоны педагогон институты филологон факультеты ирон-уырыссаг ӕвзаджы хайадмӕ, фӕлӕ йын ӕвзӕгтимӕ къуыхцыдзинӕдтӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ ныууагъта ӕмӕ бацыд кусынмӕ кӕсӕнтаразӕн цехмӕ. Йӕ ахуыр та адарддӕр кодта фӕсаууонмӕ. Фӕдӕн скъола, уӕд дӕс къласитӕ мӕ иуӕндӕсӕм кълас нӕ уыди. Мӕ институтмӕ бацыдтӕн уырыссаг-ирон хайадмӕ. Нӕ концерт фӕбадтӕн, шпаргалкӕтӕ фӕфыстон. Ивад алфавит, гуырдзиаг алфавитӕй иу фӕзраздӕр уырыссаг алфавитмӕ рахызтысты ӕмӕ тынг фӕтыхстыстӕм. Хасы двойной букваты тыххӕй куыд фыссын хъӕуы твердый знакимӕ. Бирӕ джуди двойной букватӕ сты, сӕрмагонд ирон букватӕ. Мӕ уыдон ныл тыхстыстӕм. Мӕ мӕхицӕн шпаргалкӕтӕ фӕчарӕзтон. Тынг бирӕ мӕ мын сӕ Мамиты Гига байста. Стӕй мын дыккаг бон афтӕ зӕгъы Мамиты Гига: Чилӕхсӕн хӕудон дӕхи фыстытӕ уыдысты? Мӕ афтӕ, ой, мӕхи фыстытӕ уыдысты. Мӕ аба куыдӕй, куыд мын ӕй бауырнын кӕнджа дӕхи фыстытӕ уыдысты, уый? Мӕ зӕгъын, ерын куыд бауырнын кӕнон, мӕнӕ мын мӕ къух фысты, венут мӕ зӕгъын, мӕхи къухӕй фыстысты, мӕн дӕр мын ницы бауырнынгӕнӕн ис. Мастертӕ, уырны мӕ, уырны. Знай, уӕдӕ дӕ сӕры дӕр исты баззадаид, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ, мӕ мын хӕй тыххӕй нӕзургӕ нысан нывӕрдта. Уӕд дӕ сӕры дӕр баззадаид литературӕйӕ. Фыссынӕй айвӕрстӕн, фӕлӕ литературӕйӕ. Айстой мӕ кандидатӕй, уӕд-иу кандидаттӕ истой. Мӕ мын загътой, январмӕ уыдзынӕ кандидат, кӕд дӕхи дзӕбӕх равдисай мӕ дзӕбӕх ахуыр кӕнай, уӕд дӕ зачислят кӕндзыстӕм. Мӕ Ирын ӕз алы ныхас дӕр, мӕ родительтӕ строг кӕй уыдысты, уый тыххӕй тынг алы ныхасмӕ дӕр хъусаг уыдтӕн. Афтӕ мӕ сахуыр кодтой. Мӕ загътон, зӕгъын, Иры мӕхи дзӕбӕх куы нӕ равдисон, куы нӕ бафӕразон иронау ахуыр кӕнын, уӕд хъуамӕ йӕ разы фӕхудинаг уынӕт куыд уыдженис. Ӕмӕ джы дыууӕмӕ фӕчахуыр кодтон, мӕ грамматикӕ, ирон грамматикӕ афтӕ зын фӕкастис, дыууӕ тъыфы сын кӕм хъӕуы, дыууӕ ды кӕм хъӕуы, дымӕтъы кӕм хъӕуы, уыдӕттӕ, стӕй ашы спряженитӕ ӕмӕ тынг дыууӕмӕ фӕстӕмӕ ахуыр ныууагътон, нал басыдтӕн. Ермӕ дыккаг аз хъуыди стаж. Уӕдмӕ стаж нӕ хъуыди комкоммӕ скъолайы бӕстӕ, фӕлӕ дыккаг стаж Гигай фӕтарстӕн, зӕгъын, Ирыне куыд фӕмӕнг кӕнон, та не соправдат кодтон, йӕ надежда уӕд. Мӕ нал басыдтӕн. Мӕ дыккаг аз стажы тыххӕй бакодтой уартӕ Тъбеты рсӕвӕны зеркальный цехмӕ, уырдӕм басыдтӕн кусынмӕ стажы тыххӕй. Мӕ уым куыстон, мӕ уӕдмӕ бакодтой институты вечерний отдел. Мӕ уыди сыгъдӕг уырыссаг. Машинӕн кӕрон дӕр нӕ уыди. Уырдӕм сыздават кодтон мӕ хӕм фӕчахуыр кодтон. Институты сӕхи мидӕг чи куыстой, секретартӕ уыдон дӕр иу дӕр уырдӕм бацыдысты, кусгӕ дӕр кодтой мӕ уым ахуыр дӕр кодтой. Мӕхицӕн стаж дӕр фӕчарӕзтон уыцы зеркальный, мӕхи дӕр дардтон. Ӕмӕ стаж дӕр сарӕзтон ӕмӕ ма институт дӕр фӕдӕн. Институт фӕдӕн 66 азы, дзӕбӕхӕй фӕдӕн. Институт каст фӕуыны фӕстӕ кусын райдыдта Чъехы хъӕуы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ йын фӕцис ахуыргӕнинӕгтӕн царды ӕмӕ ахуыры сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕныны фадат. Фӕстӕдӕр ӕй кусынмӕ акодтой институтмӕ гуырдзиаг скъолаты методистӕй. Мӕ сыхаг мӕм ӕрбацыди институт куы фӕдӕн, уӕд мӕм ын афтӕ, ӕз дам мӕ куыст уарзынмӕ хъавын, Чъехы дам кусын ахуыргӕнӕгӕй, зоныс дам ӕй уырыссӕгтӕ, кӕд дам дӕ фӕнды гуырдзиаг скъоламӕ, уӕд дам ыл ӕрзил. Хиуӕттӕ дам стӕм ӕмӕ дам ӕй ӕз нӕма дӕуеттӕмӕ никӕмӕн загътон мӕ куыст ын ссарӕн уыдис уӕд. Уартӕ-иу дард хъӕутӕм дӕр фӕсыдысты кусынмӕ. Мӕнӕн та мӕнӕ Чъехмӕ къӕсӕрыл уыдис мӕ шингӕнгӕ сразы дӕн. Мӕ Сыбырты Хазби фарон фӕзиан и, уый дӕр мӕрдты дзӕнӕты бадӕт. Нӕ бинонтимӕ тынг адджын уыдис, мӕ мады дӕр дзӕбӕх зыдта, мӕ фыды дӕр. Мӕ уымӕ ныццыдтӕн, ӕмӕ мын нӕ ражур-бажурӕй виппайдӕ мӕ хъуыддаг ачарызта ӕмӕ мӕ Чъехмӕ арвыста ахуыргӕнӕгӕй. Мӕн йеддӕмӕ сразу йӕ специалистыл кусын ничи райдыдта, чи фесты, уыдон кӕм куыстой, уымыты баззадысты, чи та джигуыст дӕр уыдис, фӕлӕ сразу райдыдтон кусын, мӕ зеркал не ныууагътон, мӕ уырдӕм ацыдтӕн ӕмӕ уым райдыдтон кусын. Стӕй мын зеркальный дӕр стаж нымад ӕрцыди фондз азы. Куы ма айстой коллектив, тынг дзӕбӕх коллектив уыдис, директор дӕр Къахниашвили уыди, Васо уый дӕр мӕрдты рухсаг уӕд, тынг хорз адӕймаг. Мӕ мӕ сразу бакодта девятый классмӕ. Мӕ куы бацыдтӕн девятый классмӕ, уӕд мӕ уӕнгтӕ лыстӕг дыз-дыз кодтой, зыр-зыр кодтой. Йе нызошы ибӕр сӕстыты дӕм кӕсынч, мӕ мӕхи куыд равдисон, куыд бакӕнон. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, иумиаг ӕвзаг ссардтам, тынг дзӕбӕх ма айстой, мӕ мын баххуыс кодта, гуырдзиагау кӕй зыдтон, ӕви. Сывӕллӕттӕн сте словарь ныхӕстӕй куы перевод кодтон мӕ-иу доскал куы ныффыстон йӕ ныхмӕ гуырдзиагау, уӕд чъылдымыздӕхтӕй сӕмыдтӕн, фӕлӕ иу гуырдзиагау ныддистӕ кодтой, фыссын дӕр дам зоны гуырдзиагау. Мычыгӕн нӕ зыдтой иннӕтӕ-иу фыссын нӕ зонын. Мӕ мын хауи тынг баххуыс кодта семӕ иумиаг ӕвзаг ссарынӕн. Фыццаг азтӕ мын цъус сахаттӕ уыдис. Бын кусын куы райдыдтон, уӕд мын 35 рублейыл куыстон. Мӕ мын фӕндаггаг фагитӕ мӕнӕ кодтой ницы, фӕлӕ бынат мын уыдис, мӕ гъӕлттон зӕгъын рачысты мын. Фӕлӕ стӕй цъусгай-цъусгай дыккаг аз мӕ фӕфылдӕр сты сахаттӕ, директор справедливый лӕг уыдис, мӕ ус усӕн загъта, сахатты дам иуылдӕр дӕу хъуамӕ уой. Ӕз дам хам коренной ахуыргӕнӕг дӕн, мӕ дам фылдӕр сахаттӕ хъуамӕ мӕн уой. Мӕ дам уый коренной, уый дӕр дам суджен куы дам акусат, дам уый дӕр скоренной уыджени. Мӕ мын фылдӕр сахаттӕ радта. Стӕй та закон рашыдис мӕ гуырзаг скъолаты фонджимӕ ссӕдз адӕймагӕй фылдӕр даже иу адӕймаг дӕр куы уыдаид, уӕд группӕйыл дих кодтой дыууӕ группӕйыл. Мӕ равноправный дыууӕ группӕ дӕр мызд истой ӕмхуызон. Мӕ мӕ гӕсгӕ нын сахаттӕ уже скъолайы бирӕ уыдис, мӕ ма нӕуӕг ахуыргӕнӕг дӕр айстой. Мӕ иу фӕзы фӕстӕ мӕн ракодтой, мӕнӕн методобъединение дӕр ӕнӕхъӕн районӕн мӕ къух уыди, ахуыргӕнджытӕ ӕртымбыл сты, мӕ-иу сын уроктӕ хъуыстам, мӕхуыдтӕг дӕр иу урок ауагътон, открытый уроктӕ, разборкӕтӕ сын арӕзтам. Мӕ иуроной дӕр чи рбацыд, мӕ уроктыл куы бадтысты, уӕд-иу мӕ уроктӕ сӕ зӕрдӕмӕ ссыдысты. Харебаты Димитр журнал ссыдис Гуырдзыстоны русский язык в грузинской школе. Мӕ уым член кӕм уыдис, редколлегӕйы член уыцы журналӕн. Мӕ мӕ урокыл бадтис, мӕ мӕ стендов дӕр айста, фысгӕ дӕр мыл ныккодта, мӕ мӕ уыцы журналы рауагъта мӕ нывимӕ иумӕ. Институты бакодтой гуырдзиаг скъолаты методист. Мӕ чи куыста, Келева Дуся чи куыста Келетӕй, мӕ уымӕн методист нӕ уыди, мӕ уый дӕр-иу мӕ уроктыл бадти, мӕ уый мӕн срекомендовать кодта. Мӕ мӕм скъоламӕ фӕдзырдтой, мӕнӕ, дам, дӕм горӕтӕй дзурынц телефонмӕ, мӕ лохты шота, дам, дӕн йӕхи мын бацамыдта, мӕ ма, дам, мӕм сом ӕрцу институт усовершенствования учителей-мӕ. Мӕ йӕм ныццыдтӕн дыккаг бон, мӕм афтӕ мӕ, дам, Дуся дӕу срекомендовать кодта. Мӕ мӕ уырдӕм ракодтой кусынмӕ. Мӕ уд радтон кусынмӕ, тынг сдӕрдтаг мӕн зырдта, алцыдӕр арӕзтон. Мӕ мын нӕма дӕс азы стаж нӕ уыди, афтӕмӕй мӕ фӕзырдта, уже мын йӕ хъуамӕ заслуженность радтаиккой, мӕ мын стаж кӕй нӕ уыди, дӕс азӕй къаддӕр дам нӕй гӕнӕн. Уый тыххӕй мын бакатай кодтам, афтӕ дӕ куыст дам мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, дастон дам дӕ, фӕлӕ дам дын стаж нӕ фаг кӕны, мӕ дам закъонмӕ гӕсгӕ дӕс азӕй къаддӕр ма хъуамӕ уа, цӕмӕй дам заслуженность райсай уый тыххӕй. Фӕдам дын ӕндӕр исты, дам дӕ снаграждат кӕнӕ джынӕн. Мӕ снаграждат кодта через год отличник просвещения СССР. Уыдис мын тынг бирӕ ахуыргӕнджытӕ скъолаты. Уый тыххӕй мӕ группӕтыл нӕ дих кодтой фонджмӕ стажы сывӕллонӕй уӕлдӕр чи къластӕй, уыдонмӕ ахуыргӕнджытӕ бирӕ уыди. Кӕмджы сыппӕргӕйттӕ уыди, кӕмджы ртыгӕйттӕ уыди, кӕмджы параллельный класстӕ уыди. Мӕ хъӕуты мӕнӕм хаудис махмӕ зональный институт уыдыстӕм мӕ Гур, Гуры район, Карел, Хашур, Боржом, Къаспы район. Уыдон иуылдӕр хаудысты махмӕ. Командировкӕты ссыдыстӕм уырдӕм скъолаты. Хъуыстам сӕ нӕхи областытӕ, нӕхицӕн уыдысты фондз Ленингор, Знауыр, Жау, Цхинвалский район, уыдонӕттӕ. Заира ссардта йӕ амонд дӕр, фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, уарзты тыхы раз ницы фӕлӕудзӕн, ӕмӕ дыууӕ уарзӕгойы ӕвзонг уды кӕд фыдӕбӕттӕ дӕр ӕвзӕрстой, уӕддӕр кӕрӕдзи фарсмӕ балӕугӕ ӕрывнӕлдтой сӕ амондджын сомбон аразынмӕ ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Хуыцауы цӕст сын бауарзта иу чызг, ӕмӕ ноджы сӕхи банкъардтой уӕлдай амондджыныл. Ис мын иу чызг. Мӕ уымӕн дыууӕ лӕппуйы. Гыццылтӕ куыд сты, уӕд сӕ фӕрамбӕхс-бамбӕхс кодтам. Ӕз никуыдӕм уастӕн, сӕ фыд хӕсгӕ кодта. Сӕ мад сӕ фыды тыххӕй насыдис. Ме фсымӕр хӕсгӕ кодта, мӕ мад мӕ фыд насыдысты сӕ лӕппуйы тыххӕй. Ӕз нӕдӕр мӕ чызгы тыххӕй дӕр насыдтӕн, мӕ мад мӕ фыды ме фсымӕры тыххӕй дӕр. Баззадтӕн, хъуызгӕ-хъуызгӕ-иу Жилмасимӕ пекарнямӕ ссыдтӕн, кӕрзынтӕ-иу райстон, ардӕм дӕр зынджы схастон. Ме фсымӕр боны изӕрмӕ рауди кӕм Гуырдзы территоримӕ дӕр иу ацыдис мӕ-иу уым видеотӕ фӕсарӕзта, видео уӕд никӕмӕн уыдис, уый куысты видеойӕ архайдта. Заир ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта пенсийы куы ацыд, уӕд. Йӕхӕдӕг фӕзӕгъы, зӕгъгӕ сӕ нырма никӕмӕн равдыстон, нырма фыццаг ӕхсӕвтӕ кӕй сты литературӕйы фӕндагмӕ, уый тыххӕй. Уый канд адӕмыл нӕ фыссы, фӕлӕ йӕ алыварс цы уыны, йӕ зӕрдӕ цӕуы риссы кӕнӕ йын циндзинад чи ӕмӕ цы хӕссы, уыдӕттыл. Фарон куы сабьявить кодтой год геноцида, кӕд ӕрбадтӕн ӕмӕ Пухаты Къостайӕн бахӕс кодтой геноциды тыххӕй, дам, ныффысс. Ӕмӕ ӕз та мӕхи хъӕппӕрисӕй ныффыстон стихотворение. Райдыдтон мӕнӕ Зары трагедияйӕ. Стеджы бахастон Нереды трагедия, стеджы бахастон двадцатый азы хъуыддӕгтӕ. Стӕй мын уым, фӕлӕ мӕ двадцатый азы фӕстӕ 37 аз, стӕй мӕнӕ Уанеты Владимиры 50 азы хъуыддӕгтӕ, 51 азы хъуыддӕгтӕ, стӕй 89 2008 азмӕ. 2008 фылдӕр ӕрлӕууыдтӕн. Стӕй нын куыд баххуыс кодтой Уырысудон, куыд бахаудтам Гуырзымӕ уыдон, ӕмӕ катай нӕ сомбоныл. Поэзимӕ ӕмхицзӕрдӕ уалдзӕгон мӕрӕй хъауджыдӕр нӕу, цы дзы равзӕры, уымӕ хурмӕ ӕнӕстонгӕ нӕй. Заирӕйӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы бӕллицтӕ рахурӕргом сты, ис ӕм дзӕбӕх хъуыдытӕ, рӕвдз рӕнхъытӕ. Фыдохы хъӕр айхъуыстис дардыл, адӕм ӕрдиаг кӕнынц. Цы та уыд? Цы рцыди? Цы кодтам? Иутӕ кӕрӕдзи фӕрсынц. Сау бон тар кодта Ирыстоныл абон. Знӕгтӕ нӕ нал уадзынц нӕ зӕххыл цӕрын. Зары зынвадат, зары хӕххон зынвадат фӕндагыл нӕ лигъдӕтты баталынг бон. Уый та у радон хатт гуырдзиаг лӕгмартӕн сӕ тугӕйдзаг къухты хъуыддаг. Лидзгӕ куы кодтой, кӕмӕн уӕд цы кодтой? Цӕмӕн сӕ ныццагътой ӕмткӕй? Уӕзласӕн хӕдтулгӕ, тугӕй фӕдгӕнгӕ, горӕтмӕ мӕрдты рласта ӕваст. Цас рӕстӕг рацыд, нӕу бӕрӕг уый дӕр. Адӕм фӕдисмӕ згъорынц кӕугӕйӕ. Агурынц мӕрдты хсӕн алчи йӕхионы, сӕ фылдӕр, сывӕллӕттӕ, мӕдтӕ. Цыппараздзыд лӕппу баззад ӕнӕмад, кӕуынӕй исы йӕ сӕрыл бӕстӕ. Кӕй зӕрдӕ нӕ атондзӕн ахӕм ныффенгӕ 36 табӕты горӕты астӕу, сау дарӕс фӕлысты халӕттау адӕм. Байдзаг ис хъарджытӕй Хуссар Ирыстон. Ереды хъӕдгом дӕр байгом ис ногӕй. 12 сахъгуырды, цардбӕллон бӕлццоны, сӕ аххос ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ кӕй уыдысты, бирӕ фыдмиты фӕстӕ удгасӕй иу уӕрмы калд ӕрцыдысты. Уыцы ӕнӕхайыр Ереды зӕххыл нӕ Иры хъӕбулты зӕрдӕхалӕн хъӕрзтмӕ бӕлӕстӕ иуыл сӕркъулӕй лӕууынц. Нынкъард сты хӕхтӕ, ныхъхъус сты Ирӕн йӕ кӕмттӕ, нӕ цъититӕ згъӕлынц ӕгӕрон цӕссыг. Цас ӕбуалгъ фыдракӕндтӕн ӕрцыдысты ӕвдисӕнтӕ, уыдонӕн абон нымӕц дӕр кӕм ис. Скуынӕг нӕ генофонд гуырдзиаг къухтӕй. Заирӕ не стыр бӕллиц у Ирыстоны сомбон рӕсугъдӕй фенын, ӕмӕ йын йӕхицӕн та нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ног сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ ӕмӕ ӕвидигӕ хъарутӕ йӕ дарддӕры царды.